Tudi tusakidila batatu, bamamu, bansongaluma, bansongakaji, bana bakese badi mu diba edi bitabuja bua kusomba kumpala kua bindidimbi biabu bua kuteleja mushindu kayi udi Nzambi musue kuakula nabu bua kubaleja mushindu kayi udi mua kufua anyi kulua muoyi ne ntshinyi tshitudi mua kuenza bua kufika ku disungidibua. Ke bualu kayi kumpala kua tuetu kubuela mu tshiena-bualu tshietu tshia dituku dia lelu, tudi tunusengelela bua kuinyika mitu yetu panshi bua kumona mushindu wa kusakidila Nzambi bua tshikondo etshi tshimpe tshidiyi utupesha popamue nenu bua tetu kuabanyangana Di diende ni tutendelele. Tatu wetu ni Nzambi wetu wa lusa, Mukalenga wa diulu ni buloba, mayi manene bionso bidimu, tudi tukusakidila bua occasion muimpe udi utupesha bua tetu kuabanyangana Di diebe ne bana bebe mu miaba yonso idi bikalangana. Witabuja bua katuyi banji kubanga ne kubulula mukanda webe wa tshijila, Nyuma webe ikale kutudi bua kumona mua kuakula bu mudi buimpe buebe. Witabuja bua kuikala Nzambi wa bonso badi bakuteleja mu diba edi. Wikala Nzambi udi ufila diandamuna ku malu onso adi atatshisha muoyo wabu wa tshikondo etshi, ne wikala Nzambi udi ubalongoluela njila ya tshijila ya kuendela bua kumona mua kubuela mu muoyi ulualua. Tuasakidila bua minite eyi udi utupesha. Tudi batuishibua ne udi ubanga netu programe eu ne niwujikija netu. Edi ndikulomba dietu ne disengelela dietu kumpala kuebe mu dina dia Mukelenge Musungidi Yezu. Amen. Mu bulelela, mu tshikondo etshi tudi basa kuakula tshiena-bualu tshinene ne tshimpe tshidi tshimanye mua kutuleja kutudi tufuma ne kutudi tuya. Ku bualu kayi tshiena-bualu tshitudi ne tshia kuyila dituku dia lelu tshidi tshiakula bua buloba bupiabupia. Buloba bupiabupia. Bua kumanya ni mulayi eu munene udi mufidibua mushindu kayi kudi Nzambi bua tuetu kudilongolola bua kumona mua kupiana buloba ebu. Ni mvese wetu munene utudi tuenda nende dituku dia lelu udi mu mukanda wa Petelo muibidi chapitre muisatu mvese wa dikumi ne muisatu. Mu mukanda eu wa Petelo muibidi chapitre muisatu mvese wa dikumi ne muisatu meyi adi amba ne, Kadi bu mudi mulayi wandi, tudi tutekemena diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia mudi buakana buikalamu. Bu mudi mulayi wandi, tudi tutekemena diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia mudi buakana buikalamu. Buloba bupiabupia tshidi tshiena-bualu tshinene tshitudi ne tshia kuabanyangana mu dinda edi. Kadi lukonko ludi ne, Bua tshinyi buloba bupiabupia patudi bikale pa buloba ebu? Tudi pa buloba, tudi babumona, kadi bua tshinyi Nzambi udi utulaya buloba bupiabupia? Tuanji kuakula bua buloba ebu butudi tuikala. Bua tshinyi buloba bupiabupia? Buloba ebu butudi tuikala kumpala kua bubi kabuyi buanji kubuela mu buloba. Paudi ubala mukanda wa Genese chapitre wa kumpala mvense wa 31, Nzambi udi wamba ne, mvese udi wamba ne, Nzambi wakamona bintu bionso biakenzaye ne biakadi bimpe be. Dilolo ne dinda biakadi dituku disambombo. Buloba ebu buakapatuka mu tshianza tshia Nzambi bupuangane ne buimpe, buikala muaba wa diakalenga. Nzambi wakafuka mitshi yonso bu mudi mishindu yayi ne wakalongolola budimi butudi tubikila ne, Edene bu muaba wa diakalengele. Nzambi wakamona bintu bionso biakenzaye mu dibulunge edi bua buloba ebu, wakamona ne, bintu abi bidi bimpe be. Paudi ubala mu Genese chapitre 2 verset 9, badi bamba ne, Nzambi wakakuna mitshi ya mishindu mishilashilangane mu budimi bua Edene, mitshi mimpe kumona, mitshi idi mimpe kudia, mutshi wa muoyo. ne mutshi wa lungenyi lua kujingulula kua malu mimpe ne malu mabi. Nzambi wakalongolola budimi ebu bu muaba wa bua muoyi wa muntu ne bu muaba wa disanka ne ngikadilu yonso mihuangana ivu ne tshia kusankisha muntu uvu Nzambi mufuka mu tshimfuanyi tshienda bua kuikala mukokeshi wa buloba. Patudi tubala mu Genese chapitre muibidi verse wa dikumi ne tshitema, badi bamba ne, Nzambi wakafuka nyama, nyunyi ne bintu bionso bidi ne muoyo bua kuikalabi ne diakalengele mu buloba emu. Buloba buvua muaba wa diakalengele, buloba buvua muaba wa disanka, buloba buvua muaba uvua utamba kusankisha muntu. Nzambi wakafuka buloba mu bulelela buikala diakalenga kumpala kua Nzambi ne diakalenga kumpala kua muntu. Patudi tubala mu mukanda wa Genese chapitre muibidi mvensa wa muanda mutekete ne tubala too ne kudi mvensa wa muanda mukulu, meyi adi atuambila ne, Yehowa Nzambi wakafuka mulume ne dimfuenkenya dia buloba, wakela muhuya wa muoyo mu diulu diandi, ne mulume wakalua ne muoyo. Yehowa Nzambi wakakuna bintu mu budimi ku esete mu Edene, wakatekamu mulume wakafukaye. Nzambi wakafuka muntu, wakamuteka mu budimi bua Edene bua kubulama ne bua kubuifila. Paudi ufika ku verse wa dikumi ne muitanu too ne kudi wa dikumi ne muanda mutekete anu mu Genese chapitre 2, mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Yehowa Nzambi wakangata mulume, wakamuteka mu budimi bua Edene bua kubuifilayi ne bua kubulama. Yehowa Nzambi wakamuelela mukenji ne, Udi mua kudia mamuma a mitshi yonso ya mu budimi bu muudi musue, kadi mamuma a mutshi wa lungenyi lua kujingulula malu mimpe ne malu mabi Kuadi nansha, bualu bua mu dituku diudi wadia wewe neufue bulelela. Diba didi Nzambi mumane kufuka mulume, mumuteka mu budimi bua Edene, mumupesha bukokeshi bua nyunyi ya mulu, nyama ya mu tshisuku, mishipa ya mu mayi, bua ikale mukokeshi wabi, Nzambi wakamupesha diakalengele, wakamuambila ne, Udi mua kudia mitshi idi mianyishibue bua kudia bu mudi mishindu yayi, mitshi ivua mimpe mua kudia, mitshi ya mamuma avua ne ntete munda muayi, popamue ne mutshi wa muoyo bua muntu kuikalayi wa tshiendelele. Nzambi wakamuambila ne, Kadi kudi mutshi umue undi nkuambila bua ne kuena ne tshia kudia dituku nansha dimue anyi kulenga dimuma dia mutshi eu to. Eu uvua mukenji wa Nzambi kudi muntu diba didiyi upatuka mu tshianza tshia Nzambi. Nzambi wakamuelela mukenji bua kumuleja ne, udi ukokeshibua kudi eu udi mukupesha butumbi, bunema ne diakalengela diudi umona ne mesu eba ne diudi mua kusanka nadi mu matuku eba onso a muoyo kashidi ne kashidi. Diba didi mulume wimana kumpala kua bifikibua bionso, Yehowa Nzambi wakamushila tshitupa tshia bukokeshi. Nzambi wakangata bukua nyama, bukua nyunyi, bukua bintu bionso ne muoyo, wakamueneka nabi kumpala kua mulume bua yeye abinyika mena. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, dina dionso divua Adama winyika tshifukibua, diodi dina adi divua dishala dina dia tshifukibua atshi tshiendelele. Adama mumane kuenza mudimu eu wa kuinyika bintu bionso mena bua kubipesha mena abi, kadi wakatangila kumonaye ne, ndi nkayanyi. Mu bulelela, mu nyama yonso ndi mupesha mena, ndi mmona nyama mikale ibidi ibidi, nyunyi ibidi ibidi, bintu bia mishindu mishilangane bidi ne muoyo bikale bibidi bibidi, kadi meme ndi nkayanyi. Pakatangila Nzambi bualu ebu, Nzambi wakamona dijinga dia mulume. Nzambi wakaladika mulume tulu. Apu tudi ku Genese chapitre 2 verset 21 too ne ku 24. Nzambi wakamufukila mukaji bua kuikalaye mukuatshishi wende. Nzambi wakalua ne mukaji kudi mulume. Adama wakasanka pakamonaye Eve. Adama wakasanka pakatangalaye mukaji, tshifukibua tshifuanangane nende. Mbuena kuamba ne, buloba buvua muaba wa diakalengele mu dipatuka diabu mu tshianza tshia Nzambi, muaba wa disanka, muaba uvua muntu mumona ngikadilu yonso mikale mipuangane. Kakuvua lufu, kakuvua masama, kakuvua nzala, kanyinganyinga, nansha tshintu tshivua mua kunyingalaja muoyo wa muntu anyi tshintu tshionso tshivua ne muoyo. Nunku buloba buvua muaba wa disanka udibu babikila ne, paladiso. Kumpala kua bubi, buloba buvua muaba wa diakalengele. Kadi tshikondo tshidi Adama upona, tudi tuakula buloba buetu ebu panyima pa bubi. Paudi ubala mu Genese chapitre 3 verset 17, tshitupa tshia kumpala too ne ku mvese wa dikumi muanda mukulu, badi bamba ne, Wakambila Adama ne, Bualu bua wewe wakuteleja diyi dia mukaji webe, wakudia mamuma a mutshi anakakuambila ne, Kuadi nansha, buloba buakedibua mulawu bua bualu buebe, buloba buakuedibua mulawu bua bualu buebe, wewe neudie bidia biabu ne kanyinganyinga matuku ebe onso, buloba nebukumeneshele meba ne tusokolo, neudie midioko ya mu budimi. Mbuena kuamba ne, diba didi Adama usambuka mukenji wa Nzambi, ushibeya mukenji wa Nzambi, Diyi dia Nzambi didi diamba ne, bubi buakenza Adama budi buelesha buloba mulawu. Buakelesha buloba mulawu. Buloba buakalua muaba wa kanyinganyinga. Padi ubala mu Genese chapitre 3 verset 19, badi bamba ne, Neudie bidia ne luanga pa mpala heba too ne hawapingana mu buloba kabidi. Wewe wakumushibua mu buloba, wewe udi dimfuenkenya dia buloba, neupingane mu dimfuenkenya dia buloba. Mbuena kuamba ne, ku diyi dia Nzambi bu wa tshiendelele bua kumuka mu muntu. Nzambi wakafuka muntu bua kuikalaye wa tshiendelele, kadi ku ditupakana dia diyi dia Nzambi, ku diyi dia Nzambi bu wa tshiendelele buvua Nzambi musue bua ne muntu ikale kashidi ne kashidi bua kumbuka mu muntu ku tshiambidi etshi ne, Wewe wakufuma ku buloba, udi buloba, neupingana ku buloba, mbua kuleja ne, bubi buakakosa malanda avua pakatshi pa muntu ne Nzambi ne diakalengela divua Nzambi mulongoluele muntu diakajimina. Patudi tubala ku Genese chapitre 3 verset 23 too ne ku 24, Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Yehowa Nzambi wakamuipata mu budimi bua Edene bua kuifilaye buloba buakafumaye. Nunku yeye wakipata mulume, wakateka bakeluba ku esete kua budimi bua Edene, ne muele wa mvita wa kapia wakadi utshinguluka ku nseke yonso bua kulamabo njila wa ku mutshi wa muoyo. Nzambi wakipata mulume mu budimi bua Edene bua yeye aya pambelu pa budimi. Dipatuka dia muntu mu muaba uvua Nzambi mumulongoluele bu muaba wende wa diakalengele mu budimi ebu ke mbangilu wa kanyinganyinga. Kanyinganyinga kakole kakakuata muntu bualu bua aspect yonso uvua budimi ebu bumulongoluele ku mesu kuenda, ne padiye uya pambelu pa budimi, wakamona dishilangana dinene bua kuikala munda mu muaba uvua Nzambi mumuteka ne kuikala muipatshibua mutekibua pambelu. Ke bualu kayi nzala, tshintu tshivua diakalengele kudi muntu, kadi tshidi tshilua kanyinganyinga, bualu bua bua kudiayi bivua bikengela akuata mudimu mukole akuata mudimu munene bua kupeta tshiakudia tshivuyi upeta mu ditalala disanka. Masama adi alela adi alekela butekete bua mubidi, bualu bua Nzambi wakafuka mulume mu tshimfuanyikiji tshiende, muntu wa bujitu, muntu wa diakalenga, muntu mule munene. Kadi diba didiyi ufona kumpala kua Nzambi, wipatshibua, ubanga midimu mikole, nzala, masama, tunyinganyinga, bunene buonso bua Adam, bujitu buonso bua Adam buakabanga kukepesha kakese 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 kakese. Buimpe buonso bua Adam buakabanga kuenda kumbuka, dikulakaja, diteketa ne tunyinganyinga, malu au onso akavuija muntu wa tshitupa tshipi ne muntu wa ntatu mishilashilangane. Tshia kumanya ntshia ne, Nzambi yeye mulekele buloba ebu. Dimiinu dia bukua bantu didi ne tshia kudijikila. Mbuena kuamba tshinyi? Bualu bua muoyo wa muntu wakabanga kukepeshibua too ne ku lelu eu. Kubangila ku bikondo bia ba Adama too ne ku Noe, bantu bavua bashala ne muoyo bidimu bitue ku 600, 600, 660, 630, 640. Kadi kubangisha ku tshikondo atshi, bidimu bia muoyo wa bantu biakabanga kuenda kukepeshibua kakese kakese. Patudi tufika mu tshikondo tshia Noa, ku ndelanganyi ya Noa, bidimu bia bantu biakashala ku 900, 400 too ne ku 185 bidimu bidi nkambua wetu Abalahama mufua nabi. Mbuena kuamba ne, muoyo wa bukua-bantu, bidimu biabu bidi bienda bikepeshibua, bienda bivuijibua bikese, bukole bua tunyinganyinga, bukole bua ntatu, bukole bua malu adi atamba kutonda muoyo wa bukua-bantu. Kubangisha ku Abalahama too ne ku Moyize, Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, bidimu bia bantu biakakepeshibua too ne ku 120. Bu mudi Moyize wakafika ku dilala ku muaba wa bafue ne bidimu 120. Kubangisha ku Davidi too ne lelu, bidimu bia muoyo ya bantu bidi anu bienda bikepeshibua. Ku Davidi udi wamba ne, bidi mua kuikala 80 anyi 80 patuikala ne bukole. Nyi tetu batangile lelu, nenu baye mu muaba wa nkita anyi baye mu miaba idi tshidilu misangu ya bungi, ninu muona bidimu bidi muntu muledibue ne bidi bidi muntu mufua, ninu muona nyi bidimu bia bantu mu bulelela kabitshiena binyungulukila anu ku 80 anyi ku 90 to. Misangu ya bungi nyi usangana bana ba 30 ans, bana ba bidimu 40, 45, mbobu badi bapitakana ne njiwu ya lufu ku dituku ne ku dituku. Mbua kuleja ne, Nzambi yeye mulekele buloba ebu budi bumane kunyanguka ku dipona dia muntu, diminu dia bukua-bantu didi didijikila nkayadi. Ke bualu kayi Nzambi udi mulongolole bimpe bua kutunzela buloba bupiabupia, mutupeshe mulayi wa tshijila bua tetu kumanya ne, udi ne tshia kutulongoluela diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia mudi buakane buikalamu. Netuambe tshinyi bua bunene bua bantu ne bule bua bantu lelu? Udi usangana bantu bumbuka ku 6 metre too ne lelu tukadi ku 1 metre 40 centimetre. Mbua kuleja ne, diminu dia bukua bantu didi ditangila anu ku ndekelu. Ke bualu kayi Nzambi udi utulongoluela buloba bupiabupia. Netuambe tshinyi bua tshinyangu tshidi munkatshi mua nyama ne nyama, nyunyi ne nyunyi, bifukibua bidi ne muoyo? Wewe mutangile mu madokimantere mashilashilangane a nyama ya mu tshisuku, minyinyi ya mu mayi, nyunyi ya muulu, neumone bifukibua bidi ne muoyo bidi munkatshi mua dienzelangana anu bibi. Mu bulelela, neumone ne, muoyo udi usama mushindu udi nyama yenzelangana bibi. Nyunyi yenzelangana bibi, minyinyi ya mu mayi yenzelangana bibi yoyi nkayayi, mbua kuleja ne, buloba budi bulua muaba wa kanyinganyinga kudi tshifukibua tshionso tshidi ne muoyo. Ke bua tshinyi Nzambi wetu, bu mudiye Nzambi wa dinanga, bu mudiye Nzambi wa luse, udi mutulaye bua se, bu mudi mulayi, bu mudi luse luende kutudi, udi ne bualu bua kulongolola buloba bupiabupia ne diulu dipiadipia. Ke bualu kayi mu mukanda eu tuabadi utudi babanga nawu diyisha dietu mu Petelo muibidi chapitre muisatu, ndi ngangata tshikondo tshia kubalulula Petelo muibidi chapitre muisatu mvese wa 13. Meyi aa adi meyi a mushinga mukole ne adi meyi a tshijila adi amba ne, Kadi bu mudi mulayi wandi, tudi tutekemena diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia mudi buakane buikalamu. Edi didi ditekemena dinene dia muena Kristo, ditekemena dinene kudi eu yonso udi utekemena kusungidibua ku tshianza tshia Nzambi. Buloba bupiabupia budi muaba udi Nzambi musue kupingajila muntu yonso diakalengela dituakajimija katshia ku tshibangidilu diba diakapona nkambua wetu Adama. Ke bualu kayi ndi musue bua tuetu kujikija tubala ku mvese minene ya Mukanda wa Nzambi. idi itujadikila bua buloba ebu bupiabupia ne mushindu utuikala mu buloba ebu bupiabupia. Patudi tubala mu mukanda wa Buakabuluibua chapitre 21 mvese wa kumpala kakoselu mvese muitanu, meyi adi amba ne, Nakatangila diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, bualu bua diulu dia kumudilu ne buloba bua kumudilu biakumuka, ne mayi manene kenaku kabidi. Etshi tshidi tshikena kumona tshia Yona mu Patemose. Tudi bamanye bimpe ne, ngumue wa mu bapostolo ba Mukalenge wetu Yezu Kristo bavua badia nende, banua nende mu matuku wonso avua Kristo Yezu ne muoyo, ne udi umue wa mu bapostolo wakashala ne muoyo ne wa ndekelu ku lufu munkatshi mua bapostolo 12. Yeye mumane kubuejibua mu bupika mu Lomo, bamana kumuela mu tshisanga tshia Patemose bu tshibawu tshia lufu, kadi Nzambi wakuitabuja ne matuku a mupostolo eu ikala ne dibuluibua dia ha buadi bua muoyo wa ekeleziya ne bua luendu lua ekeleziya too ne mu kupingana kua Kristo tshiakabidi. Yona udi mufunda malu manene mu bula ne mu butshiama adi atutokeshila kutudi tufuma ne kutudi tuya ne tshitudi mua kuenza ntshinyi bua tuetu kusungidibua. Mu bikena kumona biende, wakamona Nzambi umuleja mulayi eu munene wa diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, wamba ne, Ngakatangila diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia bilupuka mu diulu. Mbua kuleja ne, mu bulelela, buloba bupiabupia udi meyi malelela a Nzambi. Patudi tubala ku chapitre, eh, verset 5 wa chapitre 21 wa Buakabuluibua, udi wamba ne, Yeye udi ushikama pa nkuasa wa butumbi wakamba ne, Mona, ndi mvuija bintu bionso bipiabipia. Yeye wakamba ne, Funda, bualu bua meyi aa adi meyi a kueyemenyibua ne malelela. Diba adi udi ubala mvese eu, bidi bikengela kuteya ntema bikole bua kumanya tshiakudi tshia Nzambi. Buloba bupiabupia mmulayi wa Nzambi nkayende kudi bantu bende. Meyi aa adi a kueyemenyibua, adi malelela. Diba didi Nzambi wakula muaku eu bulelela, bidi bikengela kuteya ntema. Tudi bamanye ne, diba didi Nzambi ufuka nkambua wetu Adam, wakamuambila ne, Mitshi yonso idi mimpe udi ne bualu bua kuidia, kadi mutshi eu wa kujingulula kua malu mimpe ne malu mabi kuena mua kudia nansha. Dituku diwadia mutshi eu neufue bulelela. Diba didi Nzambi wakula muaku bulelela, bidi bikengela kuikala ne ntema mikole. Udi wamba ne, mulayi wa buloba bupiabupia adi meyi a kueyemenyibua ne adi meyi malelela. Nenu batangile mu muoyo wonso wa Yezu Kristo, misangu ya bungi uvua utamba kuakula muaku eu bulelela. Nunku buetu tetu badi bibidilangane ne Nzambi, Mufuki wa bionso bidi bimueka ne bidi kabiyi bimueka, diba didiye wamba diyi, utela bulelela, bualu bua bulelela ndina dia Nzambi. Kilisto udi wamba ne, Ubajidila mu bulelela, bualu bua di dieba mbulelela. Mu mukanda wa Yona chapitre wa dikumi muanda mutekete mvese wa 18, bulelela budi mutshipu munene udi Nzambi ujadika nawu malu adiye ne bukole bua kuenza mu bukole buenda yeye nkayende. Ke bualu kayi tudi batuishibue ne, Nzambi wetu udi mutupeshe mulayi wa buloba bupiabupia ne mulayi eu netuwangate patuikala batshimune, patuikala badilongolole ne Nzambi, patuikala bamuteleje. Bualu bua bamba ne, muaba wa diakalengela mmuaba wa disanka. Patudi tubala mu mukanda wa Ezayi, Yeshayi chapitre 35 mvensa wa 18 too ne kudi mvensa wa 40 tutufika mvensa wa 25, ndi mfuka diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, malu a diambedi kaena avulukibua, ne malu aa kaena abuela mu mutshima kabidi. Kadi nuikale bienu ne disanka, nusanka tshiendelele mu muanda eu undi mfuka, bua monayi, ndi mfuka Yelushalema bua kuikalayi disanka, ne ndi mfuka bantu bandi bua kuikalabu disanka. Nensanka bua Yelushalema, nensanka bua bantu banyi. Kabena bumvua diyi dia madilu anyi dia muadi wa dikenga munkatshi muandi kabidi. Verset 25, Tshimungu ne muana wa mukoko nebikale popamue bua kudia. Nyama wa ntambua neadie mashinda bu ngomba, ne dimfuenkenya nedikale biakudia bia nyoka. Yehowa udi wamba ne, Kabiena bienzela bintu bibi ne kabiena bibishipa mu mukuna wanyi wa tshijila. Mbua kuleja ne, ngikadilu wa buloba ebu, malu adi mavuije buloba ebu muaba wa diakabi, mu buloba budi Nzambi utulongoluela, kakuena nansha bualu bumue budi mua kunyingalaja muoyo wa muntu anyi tshifukibua tshidi ne muoyo mua kubuelamu to. Mmuaba wa diakalengele. Ke bualu kayi tutu nusengelela bua ne, mu didilengeja dienu ne Nzambi, numanye ne, mudi milayi minene idi ituadila muntu diakalengele. Imue ya ku milayi minene, Nzambi udi mutulongoluele muaba wa disanka bua kutupikula ku mulawu, bua kutupikula ku tunyinganyinga, bua kutupikula ku lufu, kutupikula ku masama, kutupikula ku mvita, ku biyola, ku malu wonso adi adi anyingalaja muoyo wa muntu. Mu bulelela, diba didi Nzambi utangila ntatu idi munkatshi mua bufukibua budi ne muoyo, kubangisha ku muntu, ku nyama, ku nyunyi ne ku minyinyi ya mu mayi, muoyo wa Nzambi kawena usanka to. Ke bualu kayi Nzambi udi wamba ne, Mu buloba amu kamuena nyama udi mua kuenzela nyama mukuabu bibi to. Kanuedi meji ne, kanyinganyinga, mulawu, malu adi manyange buloba ebu adi anu bua muntu to. Too ne bua bifukibua bionso bidi ne muoyi, Nzambi udi wela meji bua bualu buabi. Ke bualu kayi buloba bupiabupia budi muaba wa diakalengele kudi bantu ne kudi nyama ne kudi bintu bionso bidi ne muoyi, ne buikale muaba wa disanka. Patudi tubala mu mukanda wa Yeshayi chapitre 36 ku mvese wa 22, meyi adi amba ne, Bualu bua bu mudi diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia bindi ngenza bishala kumpala kuanyi, mudi Yehowa wamba, mbu mudi tunkanunuina tuenu ne dina dienu bishala mu buloba bupiabupia, netuikala bantu ba kashidi ne kashidi. Ngikadilu eu wa tshiendelele wakajimija nkambua wetu Adama ku ditupakana ku mukenji wa Nzambi. Mu buloba bupiabupia, Nzambi udi utumbushila lufu. Tudi tupingana mu eternite bua kuikala ba kashidi ne kashidi. Muoyo wa tshitupa tshipi, numone mushindu udi bantu baukengela. Kudi bantu badi baukengela mu mishindu mishilashilangane. Kudi bantu badi benza ngendu milepa anu buanyi mushindu kayi undi mua kuikala ne muoyo mule. Kadi diakabi ndianyi mu bionso bitudi tuenza bua kudisungila, bua kudilamina muoyo. Dituku dikuabu udi usangana anu mudinda muntu mumane kuenza luendu lule, mumane kutula mfranga ya bungi, bamane kumulenga bianza kudi bantu badi bamanya mushindu kayi udi mua kulenga muntu kuikala ne diakalengele. Kadi mu diba dikese badi basangana mupuya wa muoyo upatuka mu muoyo wa muntu. Mbua kuleja ne, mu buloba bupiabupia tshintu bu lufu katshiakuikalamu to. Udi muaba wa diakalengele. Nansha Yezu Kristo mu mukanda wa Matayi chapitre muitanu mvese muitanu udi wamba ne, Badi ne mitshima mipuekele badi ne disanka, bua bobu nebapiane buloba. Mbuena kuamba ne, mukanda wa Nzambi udi muula ntente ne meyi a milayi bua kutujadikila ne, mu bulelela buloba bupiabupia budi koku ne Nzambi udi ubulongoluela bonso badi badilongolola bua kuikala mu diumvuana dikumbana ne Nzambi. Mvese wetu utudi basue kuimanyina udi ku mukanda wa Buakabuluibua chapitre 21 mvese wa 25. Meyi adi amba ne, Kakuena tshintu tshia tshianana tshidi tshibuelamu nansha kakese, nansha muntu udi wenza bualu bubi ne mashimi, kadi anu bantu badi ne mena abu mu mukanda wa muoyo wa Muana wa Mukoko nebabuelamu. Kakuena tshintu tshia tshianana tshidi tshibuelamu, nansha muntu udi wenza bubi udi ne mashimi, anu eu udi ne dina diende difunda mu mukanda wa muoyo ku tshibangidilu tshia buloba, mu mukanda wa muoyo wa Muana wa Mukoko. Mbua kuleja ne, mu malu onso adi amueneka mu muoyo wetu, bidi bikengela tukina malu mabi, tukina mashimi, tudilongolola ne Nzambi, tuteleje ne Nzambi wetu musue tuetu tuenza tshinyi. Tshitudi tuenza ntshinyi bua kuandamuna ku buimpe bua Nzambi? Mu diba edi netuikale ne bujadiki mu ditabuja dietu ne mu mitshima yetu ne, diba diamueneka Kristo tshiakabidi, tetu netusungidibua. Patuamana kuikisha ne Kristo, panyima pa dikisha dietu dia musangu mule ne Kristo, tudi bamanye mua kupiana buloba, muaba wa diakalengele, muaba wa disanka udi Nzambi mutulongoluele, muaba udi kawuyi kanyinganyinga, udi kawuyi lufu, udi kawuyi nzala, udi kawuyi mvita, udi kawuyi tshintu tshikuabu tshienzela tshikuabu bibi, muaba udi muntu usanka mu muoyo wende, usanka kabidi popamue ne Nzambi. Ke bua katutu nusengela Mukalenge bua ne kanutshioki to. Masama, nzala, mvita, bilumbu kabinutshiokeshi bua kukosa malanda enu ne Nzambi to. Lamata Nzambi, tumikila Nzambi, Indila Nzambi dituku dikuabu, Nzambi wetu neatusungile. Dituku dikuabu, Nzambi wetu neatupikule ku malu a wonso manyanguka adi atondesha muoyo wa muntu. Ndi mumanye ne, meba wonso anudi basomba bua kuteleja, ndi mutuishibue ne, kupitshila ku Nyuma Muimpe wa Nzambi, Nzambi udi muakule nenu bua kunuleja kudiyi mumbuka netu ne kudiyi uya mutangila netu bua kutupingaja mu diakalengela dia kashidi ne kashidi. Meyi aa tudi tunulomba ne, anukuatshishe, anukankamike, anujadike mu dina dia Mukalenge ne Musungidi wetu Yezu Kristo udi ne muoyo kuulu. Amen. Tudi tusakidila Nzambi mu kutendelela Tatu wetu ne Nzambi wetu. Tudi tukusakidila bualu bua tuakukulomba ne, diambedi katuyi banji kubulula mukanda webe bua kuabanyangana tshiakudia tshia nyuma ne bana bebe balume, bakaji, batatu, bamamu, bana bakese badi bapeta tshikondo tshia kukuteleja kupitshila ku bisanji. Tuakukulomba ne nyuma webe abanga netu. Nyuma webe atulombola munda mua mifundu ya tshijila bua kumona tshinyi tshitudi mua kuenza ne milayi kayi ya diakalengela yudi mutulaye mu Kristo Yezu. Katataka tudi ku ndekelu. Tudi tukulomba ne nyuma webe e, ayisha bonso bakuteleja meyi aa, adiundishe munda wa mitshima yabu ne abapeshe dikima mu miaba ikavubu bateketa imue misangu bua tunyinganyinga tua ha buloba ebu. Kadi ditekemena didi dia se, mu Kristo Yezu netupiane buloba bupiabupia ne diulu dipiadipia mudi buakane buikalamu. Meyi aa angata kaba munda wa mitshima yabu, ikala solution ku malu onso adi abatatshisha mu luendu lua buloba mu tshikondo etshi. Edi ndikulomba dietu bua bualu buabu, ne biwatupesha occasion mikuabu ya kuabanyangana kabidi ne bana bebe amue meyi a tshijila adi wewe mulongolola bua se bobo bateleja bua kusungidibua, ne tukusakidila. Edi ndikulomba dietu mu dina dia Mulenga Musungidi Yezu. Amen.